ឲ្យយើង Pharma Cambodia គឺជាក្រុមហ៊ុនដែលឈានមុខគេក្នុងការចែកចាយឱសថនៅកម្ពុជាគឺអ្នកស្រឡាញ់ធម្មជាតិបាទប្រមាណ500អ្នកនឹងនាំគ្នាបោះតង់នៅដែនជំរកសត្វព្រៃបាទសត្វព្រៃឡង់ហ៎បាទព្រៃឡង់សត្វព្រៃឡង់ហ៎អញ្ចឹងខ្ញុំក៏ស្រឡាញ់ដែរធម្មជាតិខ្ញុំកាលពីសប្តាហ៍ប្រមអង្គកាលពីថ្ងៃច័ន្ទខ្ញុំអញ្ជើញ DJ លុចមកបាទដោយសារធានអឹមមានគំនិតតែមួយដោយគាត់ដែរស្រឡាញ់បរិស្ថានស្រឡាញ់ដាំដើមឈើអ្នកណាកាប់ដើមឈើជារឿងរបស់គេគាត់ចូលចិត្តតែដាំដើមឈើបាទហើយដាំដើមឈើគាត់មានគោលការណ៍តែពីរទេមួយដាំនៅទីវត្តអារាមពីរសាលារៀនអត់ដាំទៅកន្លែងឆ្ងាយឆ្ងាយទេគឺដាំកន្លែងមនុស្សស្នាក់នៅមនុស្សអាស្រ័យឃើញនៅភ្នែកបើដាំនៅព្រៃគីឡូគេកាប់ចោលទៀតបាទរាល់ថ្ងៃដោយសារព្រៃឈើនៅព្រៃហ្នឹងបានគេកាប់យកអស់ឥឡូវគាត់ថាបើដាំកន្លែងហ្នឹងទៀតមានគេកាប់នឹងមុខទៀតអើធ្វើម៉េចទេប្រទេសខ្មែរអត់ចេះជួយគ្នាក៏អត់ទេគាត់ដឹងតែដាំទេឥឡូវសរុបមកគាត់ដាំបានរាប់ម៉ឺនដើមទូទាំងប្រទេសបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមអបអរសាទរផងបាទហើយក៏ព័ត៌មានលម្អិតសូមឲ្យលោកកតុងធ្វើសេចក្តីរាយការណ៍ផងបាទសូមជួយកតុងនោះគឺមន្ត្រីបរិស្ថានយើងជាពិសេសគឺមន្ត្រីដែលស្ថិតនៅក្នុងក្រសួងបរិស្ថាននិងមន្ត្រីបរិស្ថានបាទនៅខេត្តដែលជាប់នឹងព្រំដែននៃតំបន់ព្រៃឡង់ហ្នឹងជាមួយនឹងយុវជនបាទដែលជាសហគមន៍ស្រឡាញ់អ្នកស្រឡាញ់ធម្មជាតិអីនេះគឺចំនួនប្រមាណជា500អ្នកអលលស្រីដែលនឹងចូលរួមនឹងបោះជំរំបាទថាបោះតង់នោះបាទគឺរយៈពេល2ថ្ងៃតែម្ដងដែលចាប់រាប់ពីថ្ងៃទី14គឺជាទិវានៃក្តីស្រឡាញ់ហើយថ្ងៃទី15ខាងមុខហ្នឹងគឺក៏ជួបជុំគ្នានៅស្នាក់ការព្រះអាទិត្យបាទនៃដែនជំរកសត្វព្រៃឡង់នោះក្នុងភូមិសាស្ត្រខេត្តកំពង់ធំបាទហើយនៅក្នុងព្រឹត្តិការណ៍នេះដែរគឺមានការផ្ដួចផ្ដើមគំនិតរៀបចំដោយក្រសួងបរិស្ថានដែលមានប្រធានបទច្បាស់លាស់របស់គេណាគឺថ្ងៃនៃក្តីស្រឡាញ់យើងស្រឡាញ់បរិស្ថាននិងធម្មជាតិដែលភាសាអង់គ្លេសគេសរសេរយ៉ាងខ្លីថា Valentine's Prey Long នៅក្នុងតំបន់ដែនជំរកសត្វព្រៃដើម្បីបង្កើតនៅការស្រឡាញ់ចូលរួមអភិរក្សធនធានធម្មជាតិជីវៈចម្រុះនិងប្រព័ន្ធអេកូឡូស៊ីនៅកម្ពុជាដែលជារួមពិសេសនោះគឺតំបន់ដែនជំរកសត្វព្រៃព្រៃឡង់ដែលត្រូវបានអភិរក្សនេះផងបាទហើយនៅក្នុងនោះដែរលោកនាយភត្រាបានដែលជារដ្ឋលេខាធិការនិងជាមន្ត្រីណែនាំពាក្យក្រសួងបរិស្ថានក៏បានបញ្ជាក់ផងដែរថាក្រសួងបរិស្ថានអញ្ជើញដល់ដៃគូអភិវឌ្ឍន៍សមាគមអង្គការមិនមែនរដ្ឋាភិបាលសហគមន៍មូលដ្ឋាននឹងចូលរួមទាំងអស់គ្នាដើម្បីអីរួមសាមគ្គីគ្នាការពារអភិរក្សធនធានធម្មជាតិសត្វព្រៃព្រៃឈើដែលប្រទេសយើងនេះគឺថាសម្បូរបែបណាស់អលលស្រីសូមឲ្យចូលរួមថែរក្សាឲ្យគង់វង្សសម្រាប់មនុស្សជំនាន់ក្រោយទៅមុខទៀតបាទដោយលោកអ្នកភត្រាថាកម្មវិធីនេះគឺនឹងមានការបំពុះដើមឈើការធ្វើបទបង្ហាញហើយនឹងការផ្សព្វផ្សាយអំពីសក្តានុពលធនធានធម្មជាតិជីវៈចម្រុះហើយនឹងសេវាកម្មប្រព័ន្ធអេកូឡូស៊ីនៅតំបន់ព្រៃឡង់ទៅដល់អ្នកចូលរួមទាំងអស់ដែរហើយរូបកាត់ឆ្លុកអីនេះបាទដែលគេរៀបចំមើលទៅឃើញស្អាតមែនតើស្អាតទេខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍មែនទេលោកតោត្រានេះក៏បានថ្លែងដែរថាការរៀបចំបោះតង់បរិស្ថាននេះគឺបដិសស្មារតីស្រឡាញ់ធនធានធម្មជាតិជីវៈចម្រុះជាពិសេសគឺថាយុវជនដើម្បីអីដើម្បីជំរុញឲ្យគាត់នឹងចូលរួមកាន់តែសកម្មក្នុងការការពារអភិរក្សធនធានធម្មជាតិបាទបាទដោយសារតែយើងដឹងហើយថាដំពោសន្តិភាពបាទនឹងការអភិវឌ្ឍក្រោមកិច្ចដឹកនាំដ៏ខ្ពស់ខ្ពស់របស់សម្ដេចតេជោគឺថាការកសាងសង្គមកម្ពុជាមួយដែលត្រូវតែប្រកបទៅដោយបរិស្ថានស្អាតហើយធនធានធម្មជាតិទាំងអស់ត្រូវបានការពារដើម្បីរក្សានៅផាសុខភាពសម្រាប់ការរស់នៅរបស់ប្រជាពលរដ្ឋហើយនឹងគុណភាពបរិស្ថានត្រូវតែបន្តមាននិរន្តរភាពយូរអង្វែងបាទអរលោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាខ្ញុំឃើញទេសភាពបែបនេះខ្ញុំសែនរំភើបបាទរំភើបជំនួសបាទបងប្អូនក៏រំភើបក្នុងចិត្តថាដោយសារនៅថ្ងៃណាមួយក្រុមការងារទូអនឡាញ TNM នឹងធ្វើដំណើរទៅស្រូបយកខ្យល់អាកាសកន្លែងហ្នឹងបាទអូស្មាន់កន្លែងហ្នឹងខ្ញុំជួនទៅលោកអាយុព្រៃឡង់ខ្ញុំស្គាល់បាទអូលោកកតំបានទៅដែរធ្លាប់ធ្វើការនៅតំបន់ព្រៃឡង់នេះរយៈពេល3ឆ្នាំកាលតែនៅជាមួយនឹងអង្គការសង្គមស៊ីវិលមួយបាទបាទដែលនៅទីនោះគឺថាបើនិយាយពីដែននៃតំបន់ព្រៃឡង់វាជាប់ខេត្តចំនួនប្រមាណនោះបាទមានខេត្តកំពង់ធំបាទខេត្តបាត់ដំបងបាទហើយនឹងខេត្ត
đôi chỉ phải vì hia đây ba để cho prom đại này khai đang hay pre long mới tới sàn nè ba đại chỉ pre trong cào hơi ba đại sầm bô tới đâu chỉ vợ chồng pro hay nâng tập hết sắt cầm pro ba tập hết sắt pre chỉ chuyên hơi tê sự phiếm nâng cứ tham mình thom ra từ lộ xoay đại dương thoát ban bị drone càng lớn đó ba đại đôi chỉ ba ai đom rom tre sai sầm ao chỉ vừa kẹt rồi tuột William Hay cào đại quật nâng không chia đồng này kẻ rồi tụt Amrit bị muốn đó bà thuộc chị Elico cho mỗi cầm càng nghe dương bà từ mưa tới sự phiền bay lang thoát bây giờ mắc cứ thằng all maintenance all maintenance bà hay cứ nhà nào cái đó như đâu nó cả khôi khát đợi lỡ bà tới xa tại cả lúc riêng tuần tiền đây pre thì hỏi có đôi chia cả tại chú muôn bà chú muôn tại bóng plan hết chưa bình đặt chỉ ra nữa không đồng tự bàn ở độ hồ đặt khối chữ bạc bạc nâng đặt chỉnh chun trên từ tam prom đan chỉ bị xét cứ từ căn bờ tây Việt Nam tại mà đó ba đại chỉ prom đan chọn bờ tây chật kháng đại nòm chơi tranh đó đó cắt bằng plan cái lại mà cho luôn nó cứ dùng bạc bằng chưa bình đặt chán à hay pre long đấy tự bàn vì ở thằng ba Campuchia đã nơi không đồng khai anukrat ba đã nơi thất nơi chia đồng bằng cái đó à phía đó đầm bón à phía đó sạt prey prey long tại mà đó là chín năm people nạp muối ba bạn để miếng tùm hôm proman chỉ chiên sai sấp bay mơn hai tà rồi rồi xoay ba thật nơi khăn ông phun sạc hạt bún để kiếm chạm cứ từng trái prey phía cái bông thông được cái trẻ ba với phu prey long cứ liên từng từng ở miền tây ba prey long tới khang cái bông thông khang cái trẻ khang từng trái ta là nhà dụ ba lâu nữa ba chúng ta từ chile của mùi a dùng chỉ được tròn tới bà cắt tang của phung thông tới chỗ là đó phung thông chỗ bèo hia cái che nâng sừng trái nâng viết sừng thừng chỗ sai sẽ bay mơ nơi tám mình thích chơi rồi đại trâu ban cầm nọt prum chỉ đem chụp rock sắt prey prey long tăng pitch năm pi pon đầu của mùi lỡ lư tha đôi chỉ miên sẽ cầm một phiếp cặp chư hay nâng bộ bánh sắt prey nơi tập to miên chân còn tay anh nói cái rong cả khách khám phân phái như là bác sĩ xung phát thân chỉ biết cứ mình trái ăn hồ rẻ cứ thà dịp là bát mặt chó nà hay nâng cao cho rùm vì ông ca xung xí vơ ông ca mê rốt thà bị bá để thua cáp này ở bữa nó cứ xa xa mê tên cáp bì bà chả ra bà bà ở con lúc tông hay xôm bà chỉ trong cáo khi ông bát xa em bà không niềm chỉ kẹt dụ tu tu online tiền ấm xôm cổ rốc chơi hạ cà rây hạ cà rây tiền ốc bà anh chơi mà chụp chung kia nơi ai ca giờ lại cả đá đầm bay nặt ra ngày ai miền ca châu chụp sầm đánh cô châu chụp sầm đánh ca cô xăm ai đầm rộm thay cả xuông bỏ miền phong bà anh chơi xăm ao sạc cả đây tiền oh tu tiền khai công tiền oh mệt ta anh chơi một chụp chung kia nơi ngày ai chia cẩm hận bà anh chẳng xong ai bảo bảo chịu sẽ sạc cái nơi ai phong bình sẽ liệt ai bán sạc bát hay dừng cho room chụp chung nơi cả lãnh cao giờ lại cả đà anh chẳng bảo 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 lưu hai xong mê ta anh chơi bà sạc cái thằng ông mê ta anh chơi có mọi thái thiền âm mê ăn bàn chơi nhé ở đây là bậc ca chứ xa thì ai bậc ca cho group tiết hay có xong ô côn ai đâm rộm trầy tay tay chui quam trô bà chịu xét cứ tu online thiền âm khiêm bát đi ở ban đồng na ca là hốt đó là miền ca quan tropi ai đâm rầm trái phải đo cầm lăng chất bật hai tiết bà hai giờ không than được ngay sai khi ông nâng miền cả đồ chỉ bạch ca chưa ai đâm rầm trái bà còn trai miền tây bật tích bật tui bà ở miền ấy chưa ra đi và miền tây bật tích bật tui nâng tất chất bà hay nâng cả đốt chun po ai đâm rầm trái bà ở từ tua bàn sau cặp hiệp rưng mòm tại mà đầu nhưng lẽ lừa tông bà chỉ trong cõi lừa tông miền ở vây làm cha từ đó bom phun bây giờ mình dừng thế rứa có thể ca bằng chóp tại mà đầu bà chỉ lừa ca đi phong đài có chim mát khôn niêm chỉ nhà thắt đi bài bom miền có đôi chỉ krom ca nghe từ cái nhà krom krong này tu thiên âm có sôm ocon đài lộ rót thêm trai có xuống bom miền anh nhà ở krom ca nghe dương cho chụp sầm đài ca cú xong nơi thay sai đi bà hay có sôm bạch chạ tha sôm oi sạ cái này rồi bao dương chẳng ở mà phải làm ritni khát krong chụp chung kia nơi ca lại cần đào được thay sai đi đam bay trim rip chom nâng chuyên từ sầm đài ca cú xong chìm mùi nâng ai đom rót thêm trai có xuống bom miền tại mà đó bà hay đòi sao tập biểu lý như đòi tìm nót đài chim bát nâng lộ kệ dụ xem bora có sum thêm đó cun từ đó cả tam đan nâng dùng control được cả sai được bảo tu thiên âm tăng bị đam riêng mốc rồi hỗ đó
ពេលនេះហើយយើងនឹងវិលមកជួបគ្នានៅក្នុងកម្មវិធីព័ត៌មាននៅថ្ងៃស្អែកទៀតដោយគណៈពេលនេះខ្ញុំបាទនិងលោកកែយុសែមរាសូមអរគុណសូមជម្រាបលា